Ta social media nos ta, by the way, nos ta riba Twitch, nos ta riba Facebook, nos ta riba YouTube tambe completo. So, pa kabi escucha Playita, un tremendo track sigur, vooral pe temporada ku ta na kaminda aki, no, Shona, pasobra bo tin spring break, ma drentando summer aki, eh. Playita! Pa ku usted si ta release di mas nobo di Angie Parra, anto mi tene hunto ku nos, e ta un kara ku no ta deskonosí pa nos radio. E ta back ruman mi ke mendi. Angie, bon tardi. Nos kuminsá kombersá asina aki. Bon tardi, bon tardi, kon bai? It's been a while, it's been a while. Uf. Welcome back. Gracias. Poko rato nos ta ta kombersá riba su riba un di e temanan ku ku mi tin kinan mi dilanti, Love Fake. Esei ta huntu ku Delroy. That's, I mean, 6 years ago, right? Hopi. 6 Sí, aña pasá. ongeveer. Sí, 6 aña pasá. No Wow. mas. Sí? Sí, ongeveer sí, mane 7. 2019, no? Sí, algo Sí, asina. 7, 6, 7 aña, sí. Wow! Pero wak awor aki nan. Bo ta back ku Playita. E ta un tema, si bo wak e clip, tremendo. E ta comercial, e ta un sing-along song. Contami un poco di e tema Playita. Well, mane m'a comentaba awor, tin diferente tipo di cantica, diferente distinto cantica cu m'a skibi. Y Playita ta un di nan. Eigenlijk ma na december, m'a pensa conchale. Awor aki ta homber so ta dedica cantica na muher di con nos mane muher nos no ta skibi un cantica y dedica na nos amorcito nan. So, awor si e cantica ta inspira riba mi amorcito, mi casá. Awor m'a skibi completamente inspira riba dje. Cinco diferente tipo cantica cu tambe mi kier comparti cu otronan pa nan tambe por dedica na nan amor. Y bueno, así. Tremendo. Pa locual cu ta parti di production, recording, con esaki a bay cu bo tambe p'e cancion? Bueno, mi casá. Completo. Mi casá a dedica su mes e ultimo añanan na studia y tur eseinan pa graba mi, yuda mi cu esaki. Dus ora cu mi kier mi ta djis graba, anto amor, haz tu trabajo. Wow! Esei ta nifica cu e ta un combinacion perfecto, hermano, ta wega? Sí, ahí estamos, la combinacion. Tremendo, tremendo, tremendo. Esei ta great, no? Ora cu eigenlijk atrobe, no solamente pa ta den relacion cu un persona, pero den caso cu bo ta comparti locual ta arte hunto. Sí, full. Excelente. Bo a menciona tin cinco. Esaki ta e prome di e cinco nan? Wow! E. Cinco. Que me Suspenso. Angie cu menciona, m'a bin back. Nos ta bin cu un cantica, nos ta bin cu cinco cantica. Ay, sí. Wow. Sí, ya, despues di un tempo di ta mama y casa completamente, mi di, ok, ban cuminsa traha riba algo. Y tambe m'a keda quieto durante añas paso, ongeveer 2 aña y mei pasa, m'a cuminsa cu un proceso cu mi vocal cords. Unda ora mi tata canta, e tata hasi hopi dolor. Pero mi mester a bai Colombia, pasa full un proceso di esei. Ainda mi tin esei, pero, mane, Playita mes m'a tarda 3 dia den grab'e. Sin gaña bo. Pero hopi hende ta message mi, nan ta bisa mi: "Angie, kiko a pasa? Di con b'a stop? Bo tin tanto pa duna. Nos Esei ta kier berdad. scucha." Esei ta berdad, Anto mi ta mane, ok, bo sa animo cu hende tambe ta duna, e esei tambe a bisa, el a pone den mi cu ok, ban hasi algo. Even though si mi tin cu tarda dias den haci'e, mi kier haci'e y mi kier Pero, tambe. Pero den e caso cu nan locual ta problema cu bo vocal cords, bo ta mirando solucion pa esei? Ban bisa cu tata tin un avance y mi a keda te einan. Dus ainda mi ta bezig den e proceso pa mester bai back Colombia y wak kico nos por hasi next. Paso ya den mi adolescencia, mi tabata canta hopi y mi no tata tin conocimento pa usa mi vocal cords correctamente. Dus m'a causa un daño chikito. B'a causa un daño chikito. Ban spera cu bo por sowieso Ay, sí. regel pasobra bo tin talento pa parti, Angie. Mi Ay, comprende. sí. Angie tiene Gracias. talento, Angie tiene talento. Ah, sí. Ay, ay, ay. Bueno, Playita, ta bo tema di mas nobo, zuiver mes, clip completo. Ken a clip esaki pa bo? Iron. Iron Music. Culinary Media, sí. Y candela. Él está allí siempre con su apoyo. Muy agradecida con él y con Jennifer, que me hizo el maquillaje. Él hace mi make-up pa E video anan semper ta E video ta hopi bon, man. E video ta tremendo, e video ta tremendo. Anto e baile, mi no tabata sa cu esey lo lo ocasiona hende, Hey Angie, e bailecito. Ay, yo no sé. Da bera, ma wa bo, ma wa riba bo Facebook of ta bo Instagram, un di dos. Ma wa cu bo a publica e baile. Ay, sí, tur hende ta mane, ey, e bailecito ta mane catchy. Mi ta, ok. Awendia, awendia, si tin elementonan catchy, si ni ya, bo ta aprovecha di nan, no? Sí, el a sali full natural, mi no tabata sa lo, lo causa algo asina. Wow, tremendo, tremendo, Shona. Así ta Playita! Awor aki nan bo tin Playita cu su clip caba, bo tin ya caba un timeline di bo siguiente releasenan, con, con esaki ta worde encadi otro? E siguiente mi no por duna fecha ainda, pasobra mi tin cu cabi grab'é ainda, pero e titulo ta Amor Bunita. Amor Bunita. Yes, esei ta e siguiente. Nice. Y ya despues e siguiente mi lo duna e titulo di e siguiente y los dejo en suspenso. Tremendo, tremendo, tremendo. No, tremendo mes. E ta, e ta, e ta, e ta hopi great mes, Angie, pa tin bo den entrevista despues di algun aña cu bo no tabata tey, activo den locual cu ta musica, pero contento cu Bo ta back asina mes cu problemanan cu vocal cords cu mi ta sigur pensando positivo all the vibes cu bo lo por resolve esaki y cu bo tin hopi mas aña tambe di talento pa pa comparti cu nos tambe. Danki. Thank you for having me. Of course, of course. Si bo tin any kendenan cu bo lo ke gradisi, esaki ta bo espacio tambe. Bueno, gradisi prome cu tur cos na Dios cu e ta esun cu a deposita e talento y e don ey. Y well, na mi casa cu semper ta eynan apoyando mi den tur area musicalmente y bueno, gracias de verdad. Tremendo, tremendo, tremendo. Así que nada bo cas que men calke release cu tin nobo, nos lo tende di bo y nos lo sowieso wak otro back very soon. Yes. Tremendo. Sigur cu si. Eso, eso. Esey ta bishita di Angie Parra. Unda cu nos. Angie, sigur, sigur no ta desconoci pa locual ta nos radio. Bueno, bo conoce cuminsa mata varios.